Buat kamu yang hobi gantang burung atau yang pelihara banyak burung, kita mau kenalin nih gantungan lipat yang murah banget, terbuat dari bahan besi tebal. Dan ada varian yang dilapisi karet di gantungannya loh. Jadi anti-slip. Sudah gratis spionnya juga nih. Untuk varian yang putih ini gantungan full besi. Spionnya dari plastik, tebal banget. Dan untuk varian gantungan yang oranye, full besi juga nih. Spionnya terbuat dari plastik transparan. Jadi, dijamin ganteng deh nanti sangkarnya. Untuk harga grosir, japri aja biar mesra.